إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ عبد الوهاب الشعراني، شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 15 yang nomor 4, judulnya yaitu Fadilah Mandi di Hari Jumat. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Ali, ujar Nabi, "Ya Aliyu, man ightasala yaumal jumu'ati, ghafarallahu lahu ma bainal jumu'ati ilal jumu'ati." Itu tulisannya lah, ilal jumu'ati. Itu wadah pian apa tuh, Ji? Ilal jumu'ata kah? Nah, jadi ilal, iyalah. Jadi ilal jumu'ati. Wa ja'ala dzalika tsawaban fi qabrihi wa tsaqula ala mizanihi. Ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hai Ali, barang siapa yang mandi pada hari Jumat," maksudnya tuh mandi sunat Jumat lah, "maka Allah akan mengampuni antara Jumat itu dengan Jumat yang akan datang." Nah, jadi gawiannya enteng banar ya kalo, bemodal beniat aja. Hari Jumat beniat sahajaku mandi sunat Jumat. Maka ujar Nabi, dosa kita itu diampuni mulai Jumat itu sampai Jumat nang akan datang. Nang jadi masalah ni banyunya kita ni ya kalo, mudahan jalan. Nang kaya di Kota Madya tu jalan tarus, mudahan ai kena di kabupaten ni ya kalo lancar jua banyu. Nah. Dan pulang di antara fadilah mandi sunat Jumat itu, Allah menjadikan amaliyah tersebut sebagai pahala dalam kuburannya. Han, untungnya urang ni manggawi, mengerjakan sunat Jumat, ujar Nabi, itu menjadi teman inya kena di dalam kubur. Han, untungnya kalo. Bemodal beniat aja abah sana. Maka kan kuburan itu sempit, kadap pulang. Munnya ada kawan kita nyaman ya kalo, ada nang menghibur lawan kita tuh. Dan di antara fadilah mandi Jumat lagi, dan yang akan memperberat timbangan amalnya, artinya memperberat timbangan amal kebaikannya. Nah, jadi amal kebaikan kita tadi itu batambah barat dengan sebab kita maamalakan mandi sunat Jumat. Nah, jadi handak memperberat amal kebaikan, mandi sunat Jumat, Pak RT ai han. Yang jadi masalah tadi banyunya ya kok kita sediakan badahulu. Kita di sini nih barang ai mun nyaman urang bemesin ada betampungan nyaman aja nya. Mun kita kada bemesin kada ada tampungan nih badahulu ai seember kah mayu ja. Nah, itu. Nah, adapun mandi sunat Jumat tadi itu disunahakan mulai sebelum sembahyang subuh tu dah. Itu disunahakan sudah kita mandi sunat Jumat tadi. Tetapi amun handak yang terafdal nang ganal pahalanya yaitu ketika kita handak sembahyang Jumat. Nah, nang itu nang ganal pahalanya tuh. Tapi seandainya pang ja ulun ni mandi sunat Jumat sebelum handak sembahyang subuh tuh, mandi sunat Jumat sudah. Tapi imbahnya misalnya bagawian nang berigat-rigat, basarusup ke bawah berumahan kah ya kala, membarasihi kandang ayam kah, nah itu kada cocok tuh, pasti kada papa baasa mandi pulang. Tapi bagi urang nang gawiannya inya itu kada baririgat jua, misalnya inya bagawi di kantor kan kada rigat tuh, mandi inya sebelum sembahyang subuh, maka itu jadi ja sudah, ya kah? Soalnya awaknya tadi masih barasih. Nah, jadi mudah-mudahan ai kita kawa maamalakan lah ya kala. Sebab mandi sunat Jumat ni nyaman haja gawiannya, Pak RT. Yang bahati-hati itu kita mandi wajib. Nah, itu tuh nang perlu kita perhatiakan banar. Apabila kita mandi wajib, misalnya di dalam banyu wadahnya itu halus nang kaya ember ngintu nah, yang kurang daripada 216 liter, hati-hati mandi wajib tuh. Jangan sampai bakas kita mandi wajib tadi memarancing pulang ke wadah nang sedikit tadi, maka banyu nang sedikit tadi musta'mal ngarannya. Amun sagan dipakai mandi wajib, bahati-hati sedikit. Tapi kalau mandi sunat Jumat itu kada papa. Nah, itu tanyaman sedikit, Pak RT. Misalnya kita nih halus, apa, wadah halus di seember, mandi kita tabuat pulang ke situ, ke wadah tadi, kada papa. Soalnya mandi sunat Jumat. Tapi kalau mandinya mandi wajib itu bahati-hati sedikit ya kala. Nah, lain nang mandi wajib, misalnya inya di keran, baselang pulang, nah itu nyaman ngarannya, kadada istilah musta'mal lagi inya. Atau inya beisi bak, ya kah, baknya tadi lebih daripada 216 liter ganalnya, walaupun tabulik ke situ jua inya mandi wajib tadi kada papa ai. Tapi dengan syarat baknya tadi hibak lah. Baknya gonol banar, 300 liter, tapi kadada beisi, sama ai jua. Inilah nang maksudnya itu, baknya itu beisi lebih daripada 216 liter. Atau misalnya mandi wajib di batang, nyaman lagi nih itu. Tajung ciruk jadi aja sudah ya kalo. Waktu tajun ciruk nang itu nah baniat, ini mandi wajib pang lah. Ini sedikit mengisahkan ke mandi wajib tuh. Tajun ciruk itu waktu di banyu baniat ai nya, Pak RT, sahajaku mandi wajib fardu karena pas timbul karena Allah Ta'ala, nah sah aja sudah tuh. Soalnya di batang banyu ya kalo. Namun kita nang bagayung nang sedikit-sedikit tuh ngalih, hati-hati itulah. Sebab bila kada mandi wajib ini kada sah kena, beudunya kada sah jua kena, sembahyangnya kada sah jua kena. Nah, ini hati-hati banar. Kita di sini nih ngalih banyu tuh pang. Mun ulun aja bisa, mun pina ngalih ulun rancak ulun buat ke botol Aqua nang gonol tuh nah. Ulun andak ke atas, di atas. Jadi kawa tunggal butingan ulun ragu-ragu munnya masih baember halus ngitu. Ya kalo ember halus tuh, mun nang botol Aqua tuh susun 10 buting ke situ, andak di atas, kada bataha marancing lagi nya. Kan diakali ai bagana kita di banyu nang ngalih ngini. Mudah-mudahan ai kena kah dimudahakan jua kita nih nang di wilayah kabupaten ni nyaman jua banyu tah. Bah ganal pahala pamarintahnya memikirakan tah. Sagan urang baibadah. Nah, jadi mandi sunat Jumat itu lebih gampang daripada mandi wajib. Walaupun taparancing kada papa, kada jadi masalah sebab inya mandinya mandi sunat jua, ya kah? Nah, ada kisah sedikit lah supaya kada mengantuk nah. Cuma ngini kisah ngini ada memadahkan kisah loco, cuma ada jua nang mengisahkan nih kisah ma'rifat. Jadi tergantung nang mendangar. Jadi ada urang tuan guru, ya kah, nang kaya Guru Abdan misalnya ya kalo, lalu disuruh urang, kawakah guru jar memandii urang mayit mati nih. Jar sidin kawa ai, iih kawa. Tapi nang ngaran mamandii ni jar mandi urang nang mati jadi hantu, nang ngaran gawian kada karuan tampuh. Jadi pas dimandii, pas dimandii nih, iih, sekalinya bebangun, ya kah? Cuma kan Guru Abdan tahu jua tiupannya sudah kada papa, iih, ada bacaannya tuh khusus tuh. Sakali handak babangun, jadi jar guru, ikam handak mandi saurang kah, handak dimandiakan kah? Mun handak mandi saurang, mandi saurang ikam. Jadi jar mayat tadi, ih dimandiakan aja jar ya kah. Lalu barabah dimandi ai pulang, no dimandii. Tuntung dimandii, napa lagi? Dikapani kalu lah. Imbah handak dikapani nang mati jadi hantu tadi, kisah aja pang lah. Jangan dicarii di mana aja kejadiannya, jangan dicarii ini ngini. Sakalinya handak babangun pulang, handak babangun nih. Jadi ujar guru, ikam handak minta dikapaniakan kah, handak bakapan saurangan kah? Ulun handak minta dikapani ja jar. Nah, barabah pulang, barabah pulang. Sampai urang handak menyembahyangakan, ya kah, waktu maangkat takbir tadi ya kalo, Allahu Akbar, babaya takbir nang pertama, bangun pulang mayat tadi. Nangapa ada jamaahnya bukahan tahambur. Guru kada babukahan sidin. Jar sidin, ikam handak sembahyang saurangan kah, handak disembahyangakan kah? Eh, ulun handak disembahyangakan aja nah, barabah pulang. Lalu ai barabah pulang. Tuntung sampai manalakin, tuntung selesai nih. Lalu kagum ai urang lawan guru nih. Jar urang, guru amalannya nangapa garang pian tadi? Pina kadada takutan lalu. Ujar sidin, kadada amalan. Kalu pang aku ada bisi bacaan nang harat, Pak RT ai kadada. Cuma jar sidin aku tadi dapat borongan, borongan mamandii, borongan mangapanakan, manyambahyangakan, borongan manalakin, amplopnya balum lagi. Nah, itu pang masalahnya. Balum lagi ada nang babuhan kipayah tadi inya bukahan kada papa, inya dapat amplop sudah. Ya kalo, iya bujur. Cuma itu loco lah. Cuma kalau kita perhatiakan kisah guru tu kisah makrifat tu. Bujur. Kita ni lah mandi kalo lah. Padahal kita ni dimandiakan. Ya kalo. Jadi kawa mandi ni nah Allah nang maulahakan. Allah nang maulah apa, manolongi kita kawa mandi tu nah, sadar kah kita kada kah? Bila kadada kasadaran ya kada sadar ai. Tapi bila hati kita sadar aku mandi ni tagal dimandiakan sidin banar ai. Tagal pertolongan dan kebaikan Allah banar ai. Bah, mantap banar tu lah. Babaju ya kalo sama lawan bakapan tadi. Ada nang sadar, ada nang kada. Ada nang sadar, oh aku babaju ni dibajuakan sidin banar ai. Seandainya Allah kada mambajuakan, kada kawa aku babaju ni. Ya kalo banyak urang nang kada kawa babaju. Kita sembahyang ya kalo, jadi kawa sembahyang ni kita kah yang sembahyang? Oh, disambahyangakan banar ai. Ya kah? Karena pertolongan dan kebaikan Allah, karena ulahan Allah jua, ya kalo minggu tadi kadada kita beisi kekuatan, kadada beisi kemampuan sembahyang kecuali dengan pertolongan dan kebaikan Allah. Nah, itu kisah aja pang lah. Nah, ada nang maanggap loco kisah tu, ada nang maanggap itu kisah makrifat. Jadi guru bahari itu bekisah tu ada nang kisah dapat loconya aja ada, ya kan? Ada nang dapat kisah makrifatnya ada jua. Tinggal nang mandangarakan aja lagi. Nah, kemudian pulang kalau bisa kita hari Jumat, hari Jumat itu bebaju nang putih ya kalo, ya kah? Sunnah bebaju nang putih. Balain lawan hari raya. Nah, hari raya itu disunahakan lawan kita bajunya itu baju nang bagus menurut kita, kada perlu hanyar. Itu hari raya, hari raya Idul Fitri kah, Idul Adha kah, baju nang merasa kita bagus, ya kah? Itu nang sunnah bagi kita. Tapi bagi kalau hari Jumat itu disunahkan babaju nang putih karena mengikut sunnahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asa keganangan lawan Nabi ya kalau waktu babaju putih tadi nah. Nah, itu nang luar biasa hati keganangan Nabi waktu handak sembahyang Jumat tadi babaju putih. Nah, itu diantaranya sunat-sunat Jumat lah. Bakisah tarus nih bisa kada tamat kitab, tarus baca pulang nah. Ini handak bakisah pulang, kena kada batamatan. Iya kah? Nah, nomor 5 pulang lah, tarusakan lah. Nomor 5 yaitu rahasia di balik siwak. Nah, ya kah? Nah, bagus jua diamalakan nih lah. Ini Abah Esan nih maamalakan banar jua, Bapak Muhammad nah. Ya Aliyu alaika bisiwaki fafihi 24 fadilatan fid dini wal badani. Ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hai Ali, tetapkanlah untukmu bersiwak. Sebab di dalam bersiwak itu," ujar Nabi, "ada 24 faidah, baik di dalam agama maupun dalam tubuh." Arti tubuh itu di dalam kesehatan kita. Jadi luar biasa lah siwak nang itu. Bahkan di dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Rak'atani, dua rakaat, bisiwakin, dengan memakai siwak, itu," jar Nabi, "khairun, lebih baik, min sab'ina rak'atan, daripada 70 rakaat, bi ghairi siwakin, dengan ketiadaan memakai siwak." Cuma kan boleh siwak tadi kita ganti dengan basikat gigi. Nah, boleh. Cuma tujuan basiwak itu kan tujuannya memberasihi gigi. Nah, lalu apabila kita basikat gigi, baodol itu termasuk aja sudah basiwak. Cuma manggawinya itu, ujar Imam Ramli, mun handak baodol basikat gigi jua, manggawinya itu sebelum kita baudu. Ya kah, kita handak sembahyang subuh tadi. Ya kah, sebelum baudu. Nah, lalu kita baniat di situ, sahajaku baodol, sahajaku basiwak, sunnah karena Allah Ta'ala. Maka baodol itu tadi termasuk sudah basiwak jua, dapat nang 70 rakaat tadi, walaupun dua rakaat. Kadang kan kita ngalih memakainya ning itu, ada nang bisa, ada nang kada. Cuma nang afdalnya tetap kayu siwak tadi jua, ya kah? Tapi seandainya kita melihat orang tuh, apa sidin tuh pina kada basiwak-siwak, oh, mungkin sidin di rumah sudah basikat gigi sebelum sidin baudu tadi. Nah, sebab tujuan siwak itu membarasihi gigi. Tujuan basikat gigi baodol tadi pang tujuannya sama kada? Membarasihi gigi. Jadi sama aja sudah, Pak RT. Nah, jadi mudah-mudahan ai kawa maamalakan jua kita lah. Nah, itu. Ini perlu nah dicatat lah di dalam kitab Taqriratus Sadidah itu ditulis ada 70 kelebihan orang nang bersiwak. Ya kah? Jadi banyak banar kelebihan orang nang basiwak ini. Minha, setengah daripadanya, nah, kada kawa jua pang menyambat ke 70-nya jar sidin, setengah daripadanya, annahu, bahwasanya basiwak itu, yazidu, menambah, fil fasahati, pada kepasihan. Jadi bagus ya kalau handak bebacaan basiwak dulu, lalu nyaman didangar jadinya. Bismillahirrahmanirrahim. Mula nyaman aja didangar. Ya kah? Jadi menambah kepasihan suara kita, apalagi suara kita sudah modelnya kayak anu, sudah kada bagus bedahulu, ya kah? Jadi mun kawa basiwak. Sebab siwak itu di antara kelebihannya menambah kebagusan suara kita, menambah kepasihan kita. Kemudian wal aqli, nah ya kah? Di antaranya menambah kecerdasan. Jadi baguslah mun kita mengajar, belajar itu bagus basiwak, di antaranya menambah kecerdasan supaya pintar teh. Kemudian lagi wal hifzi, dan menambah kekuatan hafalan. Jadi bagus. Nah, siwak itu di antaranya menambah kekuatan hafalan kita. Supaya nang membaca Qul ya tu kada tapuntal-puntal, ya kalo, kada dapat lakumnya nang itu, kada dapat. Bapuluh-puluh kali bulik sudah. Kita ni dahanu membaca Wadduha taka Sabbihis, ya kalo, Sabbihis taka Wadduha. Kan membaca Hal ata taka Ila fi Quraisyin dahanu. Nah, jadi supaya kada tapuntal-puntal, bagus tu basiwak, bagus dulu kita basikat gigi sebelum sembahyang tadi. Jadi menambah kepada hafalan kita. Dan di antara kelebihannya lagi menajamkan penglihatan. Nah, jadi bagus mata. Untuk menjaga kesehatan mata. Nah, itu di antaranya basiwak. Cuma kita lihatlah nang kaya Abah Guru Juhdi itulah, umur sidin parak 50 tuh. Ulun kada bisa melihat sidin tuh membaca kitab kacamata lah, nah itu luar biasa ya kalo. Nah, lebih hebat sebenarnya sidin tuh. Jadi umur 50, parak 50 umur sidin baca kitab tuh kada bakacamata. Ulun kada kawa nah bila tapacul nih ini. Silau dah, abut mencari kacamata. Iya. Kemudian lagi di antaranya mempermudah keluarnya ruh. Nah, ya kah? Mempermudah keluarnya ruh. Ini jadi bagus basiwak tuh lah. Kan? Supaya nyaman matinya nintu nah. Cuma cara mengikutinya, nah halus banar nang inilah, kehalusan nah. Ini cara mengikutinya nang tiga di atas nang ini, tangannya tangan kanan, nang apa itu, ibu jari lawan kelingking di bawah, nang tiga di atasnya, nah ini di atas. Jadi mulai tangah sini nah, ya kah? Putar sampai tiga kali selesai, ya kah? Nah, handak nang kaya itu selesai, sudah mulai tangah gigi atas ke kanan, bulikakan pulang ke atas, ke kanan bulikakan sampai tiga kali, ya kah? Baju boleh jua ya kalo. Nah, apa-apa nang kasat tuh boleh aja jua. Nah, jadi di antaranya kelebihan bersiwak itu mempermudah keluarnya ruh. Dan kemudian menjadi takut untuk musuh. Nah, jadi bagus tuh lah melalui nang padang-padang angker. Nah, itu tuh. Kan? Jadi bagus jua basiwak semalam baudu ya kalo, bagus jua melalui padang nang pina angker-angker tuh bawa baudu, karena baudu itu nang menjaganya malaikat. Jadi bagus baudu tuh. Di antaranya itu menjaga takut musuh. Di antaranya melalui padang-padang nang angker tuh. Ya kah? Siapa nya kebiasaan lah nang ditamuinya badahulu tuh nang gigi kada basikat gigi nang itu nah ditamuinya badahulu. Melalui angker-angker tuh nah ya kah? Jadi bilanya kada basikat gigi nang itu kebiasaan ditamuinya olehnya badahulu tuh. Kemudian lagi apa, melipat gandakan pahala. Nah, ya kalo basiwak tadi. Kada kawa basiwak ya baodol tadi kita sebelum baudu tuh baodol dulu basikat gigi sama aja jua. Maka belipat ganda pahala kita tadi. Kemudian lagi menghambat penuaan. No, awit muda jar. Awit muda Pak RT ai. Pak RT ni awit muda sidin te. Ih, umur pian berapa sudah? 50 lah. Eh, kada sama. Ini sidin ni awit muda nah. Bapak Muhammad berapa umur dah? Hah? 50 lah. Nah, ya kalo sidin basiwak tarus. Nah, jadi awet muda jar, han. Menghambat penuaan. Kemudian di antara kelebihan bersiwak lagi, ya kah, memperenak bau mulut. Nah, itu tadi ya kalo memperenak bau mulut. Ya kah? Dan di antara kelebihan bersiwak lagi di dalam Taqriratus Sadidah menghilangkan kotoran yang ada di gigi. Nang hirang-hirang tuh. Ini ulun ada bisi kawan pian pas teimbai lulus di Nurul Jannah jua. Ulun imbah lulus di Nurul Jannah kan ulun langsung ka Samarinda mengajar 2 tahun di situ. Inya ka Makkah, inya memang di situ kalo gawiannya. Bagawi di sini guru ai, kadada nang cocok inya. Tulak ke Makkah sakali nyamannya di sana. Nyaman di sana. Nah, jadi inya tuh nang sebelum lulus tadi giginya tuh hirang guru ai. Hirang, maka hirang pang. Jadi tuhuk mencari nih kayapa caranya nih asa kada pede jinya ya kalo. Maka sudah lulus nih kan bisa handak bebini jua ya kalo. Anu, asa kada pede tu aku jua kayapa. Bawa pang aku ke tukang gigi jar kisahnya, ada kah patuhan jar. Jar ulun ada patuhan tukang gigi, ada di Taluk Dalam. Murah aja jar ulun di situ. Inya urang Cina nang tukang gigi tadi, urang Cina cuma masuk Islam. Murah aja wadah sidin tu dahulu. Cuma meninggal sudah urangnya. Jadi ulun bawa ke sana. Jadi kawan ulun tadi nang giginya nang hirang tadi itu pakai gurenda, ada kalo gurenda nang gigi tuh, kada mau, kada mau, tuhuk. Jadi jar tukang gigi, bisa kada kawa jar. Kaya ini pang adanya dah gigi ikam hirang kaya ini jar. Sedih kawan tadi, ulun itihi muhanya sedih. Bah, jar ulun, iya am nah ih. Bisa kaya ini pang sudah jar. Ayu ai, sudah anu jua kan, sudah basyariat nih. Jadi ulun bawa bulik. Rupanya waktu sekitar 2 bulan lagi tamat Nurul Jannah tuh. Basiwak terus guru ai inya. Basiwak terus, basiwak, siwak, siwak. Sekalinya ampih. Ini hebatnya siwak. Putih giginya tadi. Kalah gurinda, nang gurinda tuh kalah dapatnya siwak tadi. Dasar bujur putih. Wahini inya bebini di Makkah situ, baanak. Beuh, ada tarus rancak mengirimi ini videonya, rancak sampai ke situ tarus jua. Tetawa nih inya mendangar nih ya kalo. Nah, alhamdulillah. Wahini nyaman banar putih giginya tadi. Putih. Padahal di gurinda sudah kada mau. Berkat basiwak sababnya lah putih giginya tadi. Model kaya apanya, mulai lagi halus hirangnya tuh. Mulai lagi halus. Jadi mau basiwak tadi, mau baputih giginya. Dan di antaranya menghilangkan kotoran yang ada di gigi dan memperkuat gusi. Nah, ya kalo di antara kelebihan basiwak tuh. Dan di antaranya membersihkan tenggorokan. Nah, itu di antaranya kelebihan bersiwak. Dan di antaranya memperbagus lambung. Nah, bagus jua lah. Jadi urang nang maag tuh bagus jua. Nah, ya kah, memperbuat lah, memperbagus lambungnya. Nah, makanya siwak tadi ada bagus sagan agama, ada bagus sagan kesehatan. Jadi bujur aja jar Nabi, diteliti pulang dasar bujur. Memperbagus lambungnya. Nah, ya kah? Dan di antara bersiwak lagi membuat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ridha. Nah, ini nang penting. Ya kah? Handak sembahyang basikat gigi dulu ya kalo. Sebab sembahyang pang Pak RT kita lah. Kita misalnya handak betamu lawan pembakal Pak RT basikat gigi kada, mandi kada, kan kada nyaman ya kalo. Ini jaka kawa basiwak, basikat gigi dulu kita ya kah? Supaya Allah Ta'ala tadi ridho. Inya bilanya Allah, apa, urang tu ridho nyaman. Ya kalo Amang Yanto, bini gin bilanya ridho kaya apa? Bah, guring bisa kada sing salawaran lagi ya kalo. Dan di antaranya lagi memutihakan gigi ya tadi. Nah, itu kelebihan basiwak tuh. Jam berapa sudah ya? Keasikan baca aja nah. Manggah jua Pak RT nah. Dan kelebihan bersiwak lagi mewariskan kekayaan. Nah, dan kemudahan dalam hidup. Nah, jadi pintu rajaki bagus jua sagan basiwak. Dan menghilangkan rasa pusing. Nah, bagus lah. Dan membersihkan hati daripada ujub, ria, dan sum'ah. Macam-macam ai panyakit hati. Ujub itu kan kita kada ingat waktu beribadah ini pertolongan kebaikan Allah, lupa kita, berarti ujub tuh. Kalau ria kan handak minta nilai urang bila beribadah nih. Ya kah, bila sum'ah handak minta dangar urang ngarannya, niatnya tuh beribadah, itu sum'ah ngarannya. Maka dibarasihakan. Dan nah, ini nang penting banar nah, basiwak tadi. Wa a'zamuha, dan bermula sepaling besar padilat basiwak itu, annahu, bahwasanya, yudzakirus syahadata, dapat menyebut dua kalimah syahadat, indal maut, ketika inya mati. Ya Allah, mudahan ai lah. Padahal murah aja pang harganya tu guru lah. Bahanu kita ni ngalih banar maamalakannya. Murah aja, 7.000, 8.000, 10.000 harganya. Cuma manfaatnya nih gitu nah luar biasa. Mudahan ai kita kawa maamalakan lah. Nah, ini ja nang ulun dapat sampaiakan, mudahan-mudahan ada manfaatnya. Yang keenam, kena pulang rahasia di balik salat tepat waktu. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Ntar ya, talawas sedikit lah.